Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bái ókkol gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí gom así. Allaye añára Rohingya zedún asé hedúnore, beggúnore de asé Allaye hefazot rakók, beggúnore hedayet douk. Te añára de asé ki nohó, na ettefakir mazé dui ekzon maincé beci zade dehá zar. Manúic ettefak ói aile na ettefakor mazé zade manúic beci dehá zar. Toi eçé ekkán de asé ki nohó, hotá loiyóre añí házir óiyi, ki buli hoilé, eçé añárar Abul Kasim bái, ziba Malaysiattú asé. Toi añárar Abul Kasim báiye hotá beci cúndoijja hotá hoiyé. Kiyólla buli hoilé, tuáñra zodi uggúa óile, tuáñra cúna sóo foijjonto afua diyum hoiyé. Óine? Híba ekkán de asé dilottú ekkán, mani kúci zahir gorí hotágan hoiyé de. Toi híyanoré ar uggúa báiye híyanoré attack goijjé, yían fisóttu hoiyúm, ar uggúa asé de Cáker bóle. Óde YouTube sola de Cáker, Cáker bái. Toi híbaye de asé murubbi báiye ziyán hotá hoiyé, yíanor mazé right diyóre, ehón YouTube channelor mazé hotágun fura koumoré fúnar. Onora yían fúinno. Báiyain, añí onoráre age dóriyóre, yíattu 10 bosór dóriyóre, yíattu 7 bosór dóri hoóidde, añáráttu ARSA re powerful bano. Fura koum uggúa miliyóre zodi se ham goillé, añárar ham age zaibou, yían hoóilam. Tarfore héçe añárar RSO ye de asé ki nohó, zibá RSO asé, Rohingya de asé ki nohó, ibáye de asé ki nohó, fura koumoré de asé na ettefakir niye, ARSA re, mani zeddúr uwá foitto, tokka zeddúr bará foitto, zeddúr powerful uwá foitto, héddúror mazé zaito no de. Yíano añára mani. Óine? Yíano añára mani. Toi ibáye hoódde, iín nafak ókkol, RSO hoódde ibá nafak ókkol. Baade de asé ki nohó, itará 40-50 bosór mola de asé ki nohó, itará de asé koum besi besi háiye. Toi onora RSO ibáre dhikká. Onora RSO ibáre dhikká. Ehón Arkanor zobinor mazé goillé de héçe RSO hóraf fore dhikká, gom uggúa goillé hoddúr fúna zar. Híbaye mukabela hálle gorér, Mog bagille gorér. Óine? Edda hottú ARSA ye gorér, edda hottú RSO ye gorér, edda hottú añárar Rohingya military asé de híine gorér. Óine? Noóile Mongdu etodin no táito. Mongdu incállah loi no faribó, loi no faribó Mongdu. Mongdu Mog bagiye loi no faribó, yían añárar zaga, incállah Allaye no dibó. Tará to Busidong, Rasidong to niyoli zaga foribó incállah. Muúntu thaim aiyé de ibár mazé. Aijjó ARSA r zibá policy asé, ibá tará aijjó buzí no fare, Mog bagiye. To báiyain, tuáñra more mone hoilé galali goró. Ó báiyain, mui zindigi bór, óine, ARSA re powerful bano, en hoi aiccón de manúic. To aijja zodi ARSA ttu zodi 10,000 manúic táito, 15,000 manúic táito, 20,000 manúic táito, Busidong foijjonto asé, Busidong ttu deikká aine maitto. Arkanor zobinor mazé Mongdu de Busidong mazé ekzon fottí hañiye hañiye ekzon ekzon foitto 20,000 manúic óile. Buijjó né? Te eçe bout bái ende attack goijjé, tuñí ki zano? ARSA ttu hodún manúic asé? Kiyólla hín añárattu uggúa tojruba asé, kiyólla añára e training loiya manúic. Añára e training loiya manúic de añárattu tojruba asé. Buijjó né, mor báiyain? Toi ze bái óiye ehón, baade añárattu ehón hás gorí uggúa uggúa bái, uggúa uggúa bái, ehón Mog bagire maredde héçe, Mog bagire maredde héçe, óine uggúa bái, hítarolla uddúa zorurot óiye. Óine fisé zene bouk goi. Fisé de asé ki nohó, ehón RSO ye de asé ki nohó, Mog bagire maredde ri. Óine zibá gom asé RSO ibáye. Óine añárattu ehón zorurot tarár. Taráttu ehón añárattu tarár zorurot. Buijjó né? Añárattu alhamdulillah ARSA r uottú honó tará honó fouji banai no faribó. Mane, tará mone hoilé 500 tók, mone hoilé 1000 tók, ki tará RSO. Tará tó Mog bagiloi larái gorér. Óine ki? Añáráttu tó uggúa bol óiye. Híba ek party, híba ek kultu marer de yíanolla bóli. Mane añáráttu ARSA ttu ek kultu marer, military ttu ek kultu marer, ar íin añárálla bol óiye. Allah dile añárálla gom gorí bol. Buijjó né? Yíanor mazé gollot óiyoré, óine ki no? Dase ki no hoó, héçe tinnó party asé, tará tará maramari di, zibá uçíbo, zibá powerful óibo, híbaye decór hókumot goríbo, hotá yían hoitó sára, no? Tin party asé, ek báiye arek bái mari fúrai zaibo. Ek báiye arek bái nizor bái nize mari hótom ói zaiboi. Eén ekká bekuf hoibó né, ek báiye arek bái mari hótom, ek báiye arek bái mari zibá thiki táke híbaye Arkanore azad goríbo héen hoódde. Mog bagi manúic hodún? Mog bagittú manúic hodún? Añárar Rohingya goler né? Dec félai félai Rengun giyé goi kessú, kessú Bangladec giyé goi. Bangladecóttu yó héngori fuain no zar. Óine? Aijja zudi se añára baár kúle 20-30 lak manúic asé, kintu zudi 30,000 zudi añárattú fóuj óito, Mog bagi baile baile hoiyóre dase no zaito goi né. Mor bái ain, baile baile hoi no zaito goi né.